Nou va manzé, nou va dansé, nou va défoulé ziska gran matin. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, la fèt 1é zanvié. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, tout la fami. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, tout le mond antié. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, santé, prospérité. Alor Jordan, koman i lé aswar ? Bin, lé la, lé la, konm zot i voi, in. Pou in nouvèl ti lémision Manzé Kréol, spésial Résho, sur Réunion 974 Musique. Alor, aswar, in ti soiré spésial. Soiré spésial, la, mi sa fé in ti sivé lagno pou zot. In ti sivé lagno, bin, la, konbava. La, in, konbava, alor ? Bin. Ah, dakor. Bin, la, mi voi la, ou néna dé zoignon, le tin lé pré. Le tin déza pré. Lé pré pou partir, la, alor ? Bin, lé pré pou partir. É la, mi antann marmit i shant déza. I shant, bin, la, mi sa razout lé bann zépis dedan. É la, sa sé koi sa, andan la ? La, néna le lagno dedan. Lagno. Bin, la, mi razout le tin, zoignon dedan, le tan li... Le tan li kui. Le tan li kui bien. Dakor, dakor, dakor. Bin. Bon, bin, lé bon. É la, ou sa fé an sivé, la, non, aswar ? Bin, sivé, bin. Sivé. Sivé aswar. Dakor, dakor. Bon, lé bon. In ti zour spésial, in, ou koné, in. Ah oui. In ti soiré spésial, lané i tèrmine. Voilà, lané i tèrmine. Donk, voilà. In ti soiré spésial, la. Ke ou fé in ti sivé lagno pou nou, alor. Ba. Ah, bin, lé bon. Bin la, ma vi a koté, la. A koté, la fine bien préparé lé apéritif, in ? Ah oui, oui, ma vi, ma vi. In, donk, lékip Manzé Kréol, aswar, i shom pa, in ? Non, i shom pa, i shom pa, i shom pa, in. É donk la, nou voi ke marmit i shant bien. Ah, i shant bien. In ti sivé lagno, lé super, in. Apré, talèr, va oir la, la koulèr shanzé talèr. Talèr. Ba. Ah, bin, lé bon, sa. An tou ka, la ou la mèt zoignon é le tin. Le tin é zoignon dedan. Ouais, an tou ka, i san bon, in. Ah oui, mé i san bon, la. Parèy, in. Ba. Apré, konm i di, ouais, sé lé zépis ki donn le gou, in. Oui, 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 lé vré, in. Sé lé zépis, mé an tou ka, i san bien bon, in. La, tout sak i rogard anou, la, sur YouTube aktièlman, bin, zot i voi. Sivé lagno, se soir, in ti soiré spésial, in, fin d'ané. Donk, Jordan i prépar pou nou in sivé lagno. Donk la, Jordan, la, kosa ou néna la dan out min la, mi voi ou la ? Bin la, mi na lay. Lay. Bin la, mi sa mèt dedan. Oui. Bin. Oh, kaméra la pran in ti kou d'bué. Oh, bon, bon. Ah. La, mèt dedan. Ouais, mèt dedan. Dakor. Donk la, ou néna lay, le tin, zoignon. Ba. Non, sé sa, in ? É le tin, zoignon, é ma fine razout in ti pé konbava déza dedan, in. Ah, fine mèt konbava, alor ? Bin, in ti pé, in ti pé. Dakor, dakor. Ah, dakor, dakor. Ba. Ah oui, parske Jordan, aswar, lé o fourno. Ah oui, o fourno, aswar. La, nou, Manzé Kréol, nou la déplasé, in, nou la ni voir ou dirèk, in. Ah oui, konm i di, toultan mi désann. Ah, bin la, ou la ni... La, lé a domisil, karéman, la. Ah, a domisil, in. Ba. Ah, sé, mé i san bon, le ti kari la, té. Ah, i san bon mèm. Ah. Ba. Kan i ariv 1é zanvié, amoin avèk mon fami, nou sa fèt ansanm in nouvèl ané. Momon, papa lé la, lo frèr, la sèr lé la, kouzin, kouzine, nou sa fèt in bone ané. Tonton, matant lé la, pépé, mémé lé la, nou sa fèt ansanm in nouvèl ané. Nou va manzé. manzé, nou va dansé, nou va défoulé ziska... Alor, bonsoir Vigen, koman i lé pou in nouvèl émisyon ? Lé la, lé la, bien préparé, an préparasion konm dabitid. An préparasion ? An préparasion. Ah bin, aswar sé in ti émisyon spésial. Ti émisyon spésial. Parske lané i tèrmine. Exact. Donk la, mi voi la, se soir la, ou lé an plin préparasion apéritif. Apéritif. É la, mi voi ou néna tout la, koté ou la, donk ou lé paré la, alor ? Tout lé paré. Tout lé paré, é aou mèm, aou lé paré osi ? Pankor. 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 Donk, ou la vi, in ané tèrminé la. Ané fini vit, in ? La parti vit, in ? Sa va vit. Ah oui, la, i arkomans dèrièr. I arkomans. Pran le tan respiré, la. I arbiz dirèk. Ah, dirèk. La pa le tan di, ah, pran in zour konzé, non, ah oui, dirèk. Dirèk. É donk la, bin, ou koné in ti pé la, se soir la. Bin la, sa sé in ti apéro ke ma préparé. Sa la, oui, dakor. La donn la sosison sèk. Oui. Nou néna fromaz. Oui. Nou néna tomat. Oui. É konkonm. Konkonm, dakor. É apré, lot koté, sa sé pou lapéritif ? Sa sé pou lapéritif. Dakor. É apré, ma vi, i di, néna in ti broshèt osi aswar. In ti broshèt. Dakor. É le broshèt la, nou pas par isi pou bien voir ali. É la, isi, sé koi ou néna pou nou an broshèt aswar ? La, nou néna in broshèt por, ananas é poivron. Dakor, dakor. Donk la, nou trap ali konmsa. Voilà. Donk la, isi, ou néna broshèt por, ananas. Broshèt por, ananas, ou néna broshèt por, ananas, poivron. Oui. É néna osi broshèt por, poivron tousèl. Dakor, dakor. Donk la, donk, aou mèm i prépar tousa la, non ? Ma préparé. É sé in gran boulo kan mèm, in ? Éséyé. Ah, non, mé sé in gran travay, fé tousa, non, la préparasion. Oui. Ah. Apré, i fo émé. Fo émé, in ? Fo émé. Ah oui, parske sinon, sa i fé pa li, in ? Ah oui. Mé apré, ou koné, in foi li su la brèz, lé bon osi, apré, kan i manz ali, in ? Rienk le parfin. Ah, le parfin. La, ou la fin dirèk. Ah oui, non, lé vré, sé vré ke i san bon vréman, la, nou san, in, i san bon, in. É donk la, bin, ou sa romèt ali su la brèz tout de suit la, ou talèr la ? Le tan mi alim le fé, apré, oui, nou mèt ali su la brèz. Mèt ali su la brèz. Ah bin, ok, bin la, mi voi la, ou lé an gran préparasion, la. Gran préparasion. Ah oui, la, nou voi la. La, dan la konkonm, sosison, fromaz. É tomat. É le tomat. Dakor. Mé la, mi voi la ou la prèsk fini osi, ouais. Prèsk fini, la, bin. Prèsk fini, in. Ah, bin, lé bon. Mé Vigen, bin, nou artrouv dan in instan, kan ou sa mèt le fé. Kan nou mèt le fé, apré, nou anvoy la sos, konm i di. Bin, lé bon, lé bon. Bin oui, an parlan la sos, Vigen, bin la, ou la, mi voi nou néna la sos, la. Apré, sa, sé pou koi, sa ? Sa, sé pou lé broshèt. Sa, sé pou broshèt isi ? Sa, sé pou broshèt, ouais. Dakor, dakor. Ah, bin, lé bon. É la, sé koi ? Pou gout in ti pé sa, alor ? Gout in ti pé, va dir amoin. Ah, atann in instan, mi gout ali, sé zami, sa ti vèy. Pa mové. Mé la, sekré sa, alor. Sé in sekré. Ouais. Talèr, ma di azot kosa ma mèt dedan. Talèr. Talèr, ma di azot. Bin, lé bon, bin, lé super, lé bien bon, in. Nout ti sos, in, mi pé di azot, in, lé zami ki rogard anou, la. Ma gouté le ti sos maséraz, nou apèl sa konmsa, in. Bin, lé vréman top. Donk, bin, moin na at talèr. Ah, ou non ? Bin, ou koné, kan la fini kui la. Oui. I atann pi. Ah oui, i atann pi, in. Ah, bin, lé bon. I atann pi. Bin oui, bin, de tout fason, nou trouv talèr, alor, Vigen. Lé bon, nou trouv talèr. Lé bon, mi lès aou fé le travay. Lé bon. Alé. Alé, talèr. Talèr. Alé. Bonne année, ah là là, bonne année. Bonne année, la fèt 1er zanvié. Bonne année, ah là là, bonne année. Bonne année, toute la famille. Bonne année, ah là là, bonne année. Bonne année, tout le monde entier. Bonne année, ah là là, bonne année. Alor, Jordan, la, ou sava avèk tomat la, non ? Ba, la, mi sa mèt tomat dedan. Ouais, ou sa mèt tomat, ouais. Ti vé agno an se fin d'ané 2023. Voilà, an 2023, fin 2023. Donk la, ou na déza lo konbava dedan, tout la, in ? Oui. Apré, mi romèt in pé apré pou gingn bien lo gou. Oui. Bin. Dakor, dakor. Sé bon, sa. Ah, i san bon, an tou ka, Jordan, in ? Ah, i san bon, i san bon. Ouais, i san bon, i san super bon, in, lo ti sivé, in. Ankor, lé pankor fini, in. Mé lé zépis, mi pé dir, ouais, lé zépis, fransman, i san bon. Ah oui. Alor, Jordan, bin, an se fin d'ané la, kosa ou pans in pé la ? Kosa ou na pou di ? É bin, ke lané 2023 la té dir, in. Té dir. Ah oui, mi koné pa koman té lé lané la. Oui. Mé té difisil, in. Ah ouais ? Ah oui. Ah, é la, ou lé kontan, lé fini ? Ah oui, la kontan, koman nou komans in bon lané trankil. Ah ouais ? Bin. Ah bin, lé bon. Ah oui. É apré, ou koné, in, Manzé Kréol osi, spésial résho, lané 2024, na plin de shanjman sur le site déza. É mèm o nivo lé vidéo, lé zénérik, tousa, sa la shanjé, ou koné. Ah oui, bin, kom i di, 2024, fo komans in nouvèl ané. Oui. Bin, fo rokomans tout osi. Ah oui. Fo rofé dé nouvoté. Oui. Bin. Donk, avèk dé nouvèl kari osi, in, nouvo, ah oui, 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 oui. Nouvo kari i ariv, donk, tousa, é ou fé parti de lékip Manzé Kréol. Voilà. In ? Donk, bin, nou va voir aou souvan osi, in. Oui. Donk, la, aswar, i voi aou pou la fin de lané 2023. Sé sa. In ? Donk la, in ti vidéo spésial. Donk, ou va voir aou osi bientôt sur YouTube. É ou va di, ou rapèl osi le soir la, in, sivé agno. Oui, sivé agno, oui, oui. Voilà, voilà. Épi ou na lémision, ah, pa Manzé Kréol, lémision Azot Dédikas, Azot Dédikas, bin. Voilà, voilà. Donk, ou na sa. Donk, ou sera toujour prézan. Toujour. Toujour. Donk, bin, lé bon, bin, nou suiv aou toujour, dan la out marmit, dan tèr la, nou voi ali la. Ah, la, lo tomat, lès ali fonn in pé la, non ? Bin, la, tomat, lès ali fonn, mi tourn in ti pé. Dakor, dakor. Bin, ali mèm, lo tomat, li rann son lo. Li rann son lo. Bin. Dakor, dakor. Lé bon, lé bon. An tou ka, in afèr lé sir, sé ke i san bon. Ah oui, i san bon. Par kont, i san bon, oui. Oui. Tout sèl. Oui, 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 oui. Sirtou sa, in, kom i di, i fo lo né dan lo gou. Oui. Dan lo gou, vréman. Sé sa. Ah oui, ah oui. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon. Nou sort voyazé, nou tout lé afamé. Rant dan la kuizine. Alor, bonsoir, bann zaboné Réunion 974 Musique, mi éspèr zot lé bien. Bin, aswar zot i koné sé ki, pi bezoin mi prézant, in. Bin, Yohan Segatier i koz èk zot aswar. Bin, lané lé fini, bin, donk, mi souèt a tout lé zaboné sur Réunion 974 Musique ki rogard Manzé Kréol spésial résho, in trè bone ané zot tout, é mèrsi azot ankor, mèrsi mil foi d'avoir abone azot sur la chaîne Réunion 974 Musique. I fé trè plézir é moin lé trè kontan ke zot tout i rogard, i lé kontan lémision kuizine Manzé Kréol spésial résho é osi lémision radio Azot Dédikas, sa lé trè super. Épi osi, n'oubli pa, in, Mathias avèk lé souvnir zané 90 sur Réunion 974 Musique, sur YouTube. Abone azot ankor in maximum, alé di la fami, lé zami, vien sur YouTube, néna in ti chaîne i apèl Réunion 974 Musique. I pas in bon ti moman ansanm. Épi, mi di in ti bonjour, in ti bonsoir, la métropol, tout sak i gard anou, i ékout anou. Colline, Guylaine, Clermont-Ferrand, Irénée Vidot, les Pyrénées, bonsoir azot, Sully, du côté de Paris laba, é tout le monde, Freddy Gaming, laba osi, ki ékout anou, La Réunion, ou néna Jordan, Dorian, in ti bonsoir azot, bonsoir osi Irène Tanja, Chiven, Raïssa, Vigen, Sophie, Aline koté Sainte-Marie, nou néna Cédric koté de Saint-Denis osi, ékout anou. Pascal Gaming Simulator, koté de Saint-Denis-la-Source. É nou néna osi Julie, ke nou oubli pa, i ékout anou osi. Nou néna, bin, tout le moun, in ti groupé pou pa i oubli pèrsone, Marie Mécène de l'Étang-Salé, i ékout anou osi sur Réunion 974 Musique. Apré, nou néna plin, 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 parske néna tèlman de moun ke ma oubli, mi va oublié, eskiz amoin, tout le moun mi pans, an se soir de fin d'ané. Ankor in bone ané zot tout, é Réunion 974 Musique lé la pou mèt lanbians èk zot an sèt ané. Nouvo shanjman sur lémision osi Manzé Kréol, zot va voir, zot va apèrsevoir é tousa. É tienbo ansanm. É zot koné, mi rapèl azot ke Réunion 974 Musique, sé in asosiasion. É oui, moin la mèt ali an asosiasion, moin néna mon niméro SIRET é tout. Néna ankor plin de projé a venir sur Réunion 974 Musique. Donk zot va voir sa sèt ané, dan lané, néna plin de shoz, plin de shoz o nivo dé ropa, parske nou lé in asosiasion, moin la mèt ali an asosiasion, parske ma vi lanplèr ke li pran. Donk, moin la mèt an asosiasion, le niméro SIRET, tousa lé la. Donk, nou nora dé zinvité osi dan lé zémision sèt ané, ke nou va fé venir dé zinvité pou manz avèk nou, pou partisip avèk nou, tousa. Tousa, zot i véra. É la, aswar, nou lé avèk Jordan. Zot la vi, Jordan la fé in sivé agno aswar. Bin la, zot koné koué mi sa fé ? Ah, bin la, mi sa gouté, mi sa gouté la, pou voir si tout lé bon. É ma di azot, in, atann, ma di azot si tout lé bon. Ékout, lé ékselan, lé ékselan, mézami. Mé aou gout ankor in ti bout parske, ah, sivé agno, pa toultan nou trouv sa, in. Ah, lé bien bon, in. Ah, zot osi, inkièt pa zot. Zot sora avèk nou osi, si zot i vé. Ma fé partisip azot avèk nou. Trankil, ti moman konvivialité. É noubli pa osi Willy. Noubli pa li, parske Willy osi lé avèk nou. Donk, in ti bonswar, Willy. É nou rotrouv, de tout fason, la, sur in ti lémision, nou rotrouv sa. Alé. Jordan, toujour o top ? Toujour, toujour. La, mi voi le sivé agno, la, lé toujour o top osi, in, dan le marmit, in. Bin, toujour, toujour. La, ou sa rajout de vin, astèr. Bin, mintnan, rajout in, la, mi rajout in dézièm. In ti pé, ouais. Pa tout solman, in. Dakor. In ti pé dedan. Dakor, dakor. Bin. Ouais, bon. Donk la, ou lès ali rédui, astèr ? Bin, la, mi lès ali rédui. É apré, talèr, nou gard ali, é li sera bon pou dégustasion, alor ? Bin, talèr sera bon pou la dégustasion. Dakor, dakor. Bin. Mé la, mi voi ke li lé bien, bien, bien zoli, i san bon, i san bon sirtou, in. Ah oui, bien bon. É lodèr osi. Oui, sé sa, mi di aou, i san bon dedan le marmit, in. Bin. É donk la, talèr, pou dégustasion, na gout ali talèr. Oui, lé bon. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, alor. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon. Nou sort voyazé. Alor, kouzin 417, koman i lé ? Bon, kouzin 417 lé la, bonswar azot tout. Bin, zordi pou nou, aswar, moin lé zinvité, banna la invit amoin. Ah oui, la ou lé dan lémision Manzé Kréol, ou la, oui, aswar ou lé nout zinvité anou. Oui, moin lé invité se soir, voilà, donk, bah oui. Bin, bienvenu aou dan nout lémision, in. Ouais, mèrsi, oui. Banna, de tout fason, banna la fine vi aou. É la fine mèm antandi aou, rapèl, kan ou la fé in ti interview sur le, oui, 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 sur Radio Réunion 974 Musique, oui, oui, pou le Passion des fleurs. Des fleurs, oui, oui. Ou rapèl sa ? Oui, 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 oui. Ah, oui. Alor, se soir, ou lé pré la, parske ti émision spésial, ah, voilà, moin lé pré, voilà, la, moin la invit amoin ziska sèt ané, ziska lané proshèn. Ah, bin, lé bien, bin, mi éspèr ke nou va revoir osi, in. Oui, mé mi éspèr va atann sa lané ki vien, in. Ah, bin oui, i fo, i fo, i fo, parske la, aswar, sé in ti émision spésial. É lané lé fini. Donk, in not lané i arkomans tout suit dèrièr. Oui, la, nou fèt ansanm, ant ami, kamarad, é tout ansanm, é la, i pas bien se soir, in. Ziska gran matin, lob, in. Ah, bin, lé bien, bin, lé bien, lé bien. Oui. É donk, nou va revoir aou tout le lon de lémision, alor. Oui, tout la soiré, sera la ziska gran matin. Ah, ou lé la ziska gran matin ? Ziska gran matin. La invit amoin sèt ané, ziska lané proshèn. Ah, bin, lé bon. Ah, bin, lé bon, alor, sera cool. Oui. Ah, bin, lé bon. Bin, ok, nou trouv aou talèr. Talèr, nou lé la mèm. Bin, lé bon, alor. alor. Ok. Alé, kouzin 417. Alé, talèr. Talèr. Alé. Voilà, sé alé la, kouzin, kouzine, nou sa fèt in bone ané. Tonton, matant lé la, pépé, mémé lé la, nou sa fèt ansanm in nouvèl ané. Nou va manzé, nou va dansé, nou va défoulé ziska gran matin. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, la fèt 1er zanvié. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, tout la fami. Alor, Vigen, la lé pré la, alor, la mi oi ou lé an mod atak. La lé pré. Sa ataké la, alor ? Ah oui. Hein. Donk la, pou klotiré lané, donk la, in bon ti broshèt aswar. In bon ti broshèt. Donk la, ou la di anou, andan la, néna koi, andan la, égzaktoman ? Néna por. Oui. Poivron. Poivron. Ananas. Dakor, dakor, ok. Méyèr gou. É sé ou la kréé sa ? Pa kréé, mé kan ou manz, néna in gou èksépsionèl. Dakor, dakor, dakor. Ah, bin, lé bon. Bin, la, nou voi sa, lé bien zoli, la, dot min. É donk, la, ou sa mèt ali, la, alor. La, nou mèt ali. La, nou voi la brèz lé bon, la. La, la brèz lé bon. Donk, la. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah oui, lé zoli, lé zoli, lé zoli, hein. Donk la, mi pas par isi pou bien voir. La. La. Ah, mé ti voi la, tout sak i rogard la, koman lo ti broshèt aswar, fé par Vigen aswar. Vigen aswar, aou la i okip la, alor ? Aswar, sé moin i okip in ti pé. Aswar, i okip. Ah. Ah, bin, zoli, hein, an tou ka, hein. É sa, i komans lo dé, i lèv déza, mon noir. Ah oui. Ouais, sa va vit, hein. É aou, sinon, souvan ou fé griyad osi, isi la ? Asé souvan. Asé souvan. Asé souvan. Fé in pé griyad de tou, fé in pé griyad lo ton. Lo ton. Lo ton antié. Lo ton fré. Ton fré. É lot foi, ma vi aou, na lontan de sa, ou la fé gout amoin zourit, té pa mové, hein ? In griyad zourit. Ah, té pa mové, hein, mi pé dir aou. Dakor, donk la, rogard kan tout lé dsi la. Rogard kan tout lé dsi, koman lé zoli, mézami, tout sak i rogard anou la. Ah, lé super top, hein. Super top, Vigen. Bin la, apré la, ou lès ali griy in pé, ou tourn ali apré ? Apré, nou tourn ali, tanzantan, nou gard in ti kou si lé kui a lintérièr. Oui. Dèk lé pré, bin apré, i pas dan lo vant dirèk, hein. I pas dan lo vant dirèk. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. É, ou koné, moin la vi la-o la, Jordan. Oui. Ah, bin, Jordan la fé in sivé agno la. Sé sa, mi té san lo vin talèr la, li la di amoin, ah, lé pa mové, hein ? Pa mové, pa mové, bin, sa mèm, ma di ali talèr la, lékip Manzé Kréol, aswar, i donn paké, néna in griyad isi, é ali la-o, an sivé agno. Ah, bin, lé bon, bin, la, destan. Ah, moin, li di sivé, ah, moin, mi vé, moin, si. Ah, mi éspèr i vé, parske si i vé pa, nou lé fouti, hein. Ah, bin, lé fouti. Ah oui, si i vé pa la, nou lé fouti. Bin, donk la, moin, destan, bin, kom mi kit aou tèr la, bin, la, mi sa kour rovoir Jordan la-o, moin, la. Lé bon. Pou voir koman i lé lo sivé, ouais. Atansion, marmit la kramé. Ah oui, bin, lé zoli, lé zoli, Vigen. Bin, de tout fason, nou ropas voir aou dan in instan pou lo kuison. Lé bon, lé bon. Na tro d'instan. D'instan, alor. Alé. Ok. Alor, Yohann. Alor, koman i lé, Vigen ? Koman i lé, mèm ? Ah, bin, la, mon noir, la, aswar, zot la vi, kom ma di azot, tout sak i rogard Réunion 974 Musique, zot la vi aswar in ti lémision spésial, bin, lané i tèrmine, hein, donk, bone ané azot tout, tout sak i rogard, tout lé zaboné Réunion 974 Musique, dan lémision Manzé Kréol sirtou. Mèrsi azot ankor d'avoir liké, abone azot. é sirtou partaz. É lémision Azot Dédikas osi, su la radio osi. Donk, sa i kont bokou. Mèrsi azot. É lané 2024, nora plin de shanjman, zot va voir, zot va voir. É kom talèr, moin la di azot, talèr la, moin la di azot, hein, Réunion 974 Musique, bin, mi avou azot, tout sak i rogard. Sé in asosiasion, é bin, ma transform sa an asosiasion. É bin, donk, nora plin de shoz, nora plin de shoz, plin de shoz, plin de shoz pou nou fèr avèk lékip, hein, lékip, tousa, nora la prézantasion dé zékip Manzé Kréol, nora plin de shoz. O fil du tan, o fil de lané, zot va voir tousala dan lémision. É sinon, bin, moin lé bien kontan, moin lé bien kontan, épi bien kontan de pas in moman avèk zot sur Réunion 974 Musique, lé super top, é mèrsi azot ankor. La, kom zot i voi, la, aswar nou fé in ti griyad trankil. Ou la vi koman i lé, Vigan, hein ? Ou la fé zoli, hein ? Ah, ou la vi sa, ou la ? La mi lès sa romont banna. Ou la vi koman i lé. Mé la, sé pa moin la prépar tousa solman, hein. Moin lé la zis pou tourn in ti pé, atansion li gri, atansion li bril. Mé sé pa moin la fé tousala, atansion, hein. Ah oui, fo dir. Alor, tout lékipaz, nou lé ant lékip, nou lé ant nout lékip la, nou, aswar, nou lé avèk tout lékip Manzé Kréol, spésial Résho, ke zot i voi dedan lémision. Sé in ékip, parske la, kom mi di azot, hein, moin la transform sa an asosiasion. É bin, donk la, nou tout ansanm aswar pou klotiré lané 2023. É bin, nou la rotrouv anou otour d'in bon griyad, é osi, néna le sivé ke Jordan, zot la vi talèr la, sivé agno ke li la préparé pou nou. Donk, nou rotrouv talèr. É zot koné ki koz èk zot, hein. Yohan Segatier, biensir. Tout sak i anim, sak i anim la radio pou zot le soir dan lémision Azot Dédikas. Alé, nou rotrouv talèr, mi sa okip sa, sinon va griyé. Alor, bonsoir. Bonsoir. Alor, ou lé bien ? Sa va, é ou ? Ah, sa va bien, mèrsi. Alor, la mi voi ou lé an préparasion. La, sé ou i okip lé tos aswar la, alor ? Oui, sé sa. É sa, lé koi, sa ? Sa lé o somon. Somon. Nora in ti zès de sitron dési. Oui. É avèk in ti pé de mayonèz. Ah ouais, dakor, in ti pé mayonèz. Oui. Ah, bin la, sé in gran préparasion, tousa, té. Ah oui. Hein ? É la, dopi kan ou la komans sa, la, la, la ? Oui, na pa tro lontan, mèm pa 5 minit. Dakor. É donk, la osi, ou fé parti de lékip Manzé Kréol osi. Sé sa. Parske la, aswar, nou fé in ti pé lé prézantasion, hein. Oui. Mé nou fé in ti pé prézantasion, vi ke la mi voi azot. Donk, aou sé Dorian. Sé sa. Dorian, aou osi i ékout bokou Réunion 974 Musique. Ah oui. Lémision Azot Dédikas. Ah oui. Hein ? Sa lé kom in koup, sa, fo lé fidèl. Ah, bin, lé bon, sa. É donk, la, aou lé dan lékipaz Manzé Kréol. Oui. É donk, nou rotrouv aou osi pou fé dé troi kari pou nou. Oui, na pa de sousi. Hein ? Lé bon. La, an se moman, mi té in pé absan parske banna i vol mon zidé, ouais. Ah, bin, lé pa bon, lé pa bon, lé pa bon. I fo pa banna i vol. Ma koz èk zot linstan. Oui. Mé bon, ma alé koz èk banna, inkièt pa ou. É donk, bin, koi ou néna pou dir in ti pé ? Bin, mi souèt tout le monde une bonne année. Oui. É bin, gro bizou sak i rokoné amoin. Oui. É sirtou, abone azot, mèt j'aime é partazé. Ah, bin, lé bon, mèrsi. Out mésaz la bien pasé sur Réunion 974 Musique. Oui. É donk la, bin, mi lès aou touzour avèk out travay. Lé bon. Lé bon ? Lé bon. É talèr, moin, mi vien. É moin, mi vien, mi pran zis in tos. Lé bon ? Ah, pa de sousi. Lé bon, alor. Néna asé pou tout le monde. Ah, bin, lé bon, alor. Alé, nou rotrouv, alor. Nou rotrouv. Alé. Alé. Alor, bonsoir, ou lé bien ? Bonsoir, oui, moin bien. Ah, bin, nou prézant pi aou. Non. Parske banna i koné aou déza. Ah oui, banna i koné aou. Ou la fé bon kabri masalé, poi sitrouy. Oui. Pou nou, mèm dé zot kari, hein, poulé konbava, tousa, sur lémision Manzé Kréol spésial Résho. Oui, oui. Alor la, ou la vi, hein, lané fini. Oui. É in not i arkomans, kom ma pou di banna talèr la. Oui. É aou osi, ou sé lékip Manzé Kréol. Manzé Kréol, oui. Parske la, ma fé in prézant banna, Jordan, Vigen, Raïssa. Oui. La, sété in prézant aou. Oui. É aou, sé Irène. Irène Tanja. Irène Tanja. Ke i ékout bokou osi. Ah oui, touzour Radio Réunion 974 Musique. 974 Musique. É Azot Dédikas. Oui. Donk voilà. Donk la, sé ou, Irène Tanja. Oui. Donk, aou osi, ou fé parti de lékipaz Manzé Kréol, spésial Résho. Oui, oui. Donk, mi èspèr nou rotrouv aou dan in nouvèl émisyon. Ah oui, bien sûr, bien sûr. La, aswar, ou lé an tan invité. Invité, voilà, aswar. É ou la vi, banna la okip le sivé agno, Jordan. Oui. É Vigen la fé griyad. Griyad, oui. Donk, é la, ma vi, avan monté, ma vi Jordan té pou fé boudin griyé. Ah. Oui. Eh ben. Donk, moin, promié foi mi sa gouté, hein. Ah oui, oui, amoin osi parèy. Ben, donk, nou va voir kosa i di. Ah oui. Donk, la ou sé l'invité aswar. Ah oui, moin invité aswar. Eh, tanzantan, i fé du bien. Ah oui, mé le pié sou la tab la, sé bien. Ah oui, tanzantan, i fé du bien, hein, èt invité, hein. Ah oui. Ben, é donk la, ben, nou rotrouv aou talèr. Talèr, oui. Ou rès la mèm, de tout fason. Oui. Ah, avèk nou. Oui, mé la mèm. Ah, ben, lé bon, ou lé afèr, ben, donk, nou va revni voir aou talèr. Lé bon. Lé bon. Pa de sousi. Alé, lé bon alor. Alé. Alé. Alor, Vigen, toujour la mèm. Toujour au top, toujour dan le griyad la, konm mi voi aou la, hein. Toujour, toujour, le broshèt, tousa. Ah oui. Hein, é la, koman ou trouv in pé lodèr la ? Parfin lé bon. Ah, mi koné pa si zot i san le parfin, mé isi, dèrièr lékran la, sé sa lé domaz, hein. Sa lé domaz, sé ke lé banna i gingn pa santi dèrièr lékran, hein, lé domaz. Mé solman la, lé super top, hein, la fimé, koman i lèv la dsi la. Ben, ou Vigen, ben, rakont anou in ti pé la. Koman i spas in ti pé laba, Maurice, griyad, koman i spas in ti pé lé fèt fin d'ané, tousa, koman i spas in ti pé sinon ? Ben, laba, lé parèy ke isi, sé le mèm tradisyon, nou va dir. Le mèm tradisyon. Donk, la vèy Noèl, la vèy Nouvèl An, ben, oui, sé parèy, sa i spas parèy. Oui. Manzé, ben, la plipar sé griyad partou, an fèt, la plipar sé plito griyad. Oui. É ou pé trouv griyad de poulé, agno, oui, kabri. Ah bon ? Dakor. Kabri osi, ou pé trouv, anfin, plizièr griyad i égzis. Konm isi, an fèt, sé le mèm tradisyon, in pé. Le mèm tradisyon, sé le mèm fonksyonman, an fèt. Dakor, dakor, dakor. É la, ou, kan ou lé laba, ben, ou fé parèy ou la, non ? Parèy. Dakor. Parèy. Ou fé parèy. Ah, moin mèm dékouv osi, mé défoi, konm le griyad zourit, défoi mi fé griyad zourit konmsa. Oui, sa par kont, ou la fé gout amoin. Ouais. É fransman, té promié foi, hein, griyad zourit, pétèt néna i koné osi. Mé lété trè, trè bon, hein. Té trè, trè bon, é promié foi moin té gout sa. É la, mi voi, la, aswar, ou la fé dékouv anou le broshèt, tousa la, aswar, broshèt pork avèk sak ou la mèt dési la, ouais, zanana, poivron, tousa. Exact. Avèk out prop sos maséraz ke talèr la ou la fé gout amoin osi. Oui. Ah, té bien bon osi, hein. Donk, é ou koné, talèr la osi, moin la gouté le sivé agno Jordan. Oui. Ah, banna la vi. Ah. Ah oui, ma pa fé an kashèt, ouais. Ma gout sa dovan la kaméra é zafèr, ben, mi pé dir azot, tout sak i rogard, lété bon. É la, d'instan, nou va gouté, ben, out bann griyad, out bann broshèt. Oui. Hein, le bann broshèt. É donk, ben, ou mèm, koi ou néna pou dir in ti pé ? Ben, premièrman, ben, bonne année et meilleurs vœux pour 2024. Il y aura beaucoup de menus à venir. Oui. É sirtou, ma fini kal dé, troi meni ke mi va préparé spésialman pou zot. É avèk la rosèt. Oui. Lé sekré sirtou. Oui. É sa, dan lémisyon Manzé Kréol, exact, spésial réchaud, hein ? Exactement. Dakor. É donk, ben, nou rotrouv aou dedan lémisyon, ben, sèt ané, parske, ah, osi, ou fé parti de lékip Manzé Kréol. Oui. É apré, nou, konm ma di talèr, hein, nou nora in ti vidéo, la prézantasyon de lékip, tout le moun. Donk, ben la, se soir, nou lé avèk lékipaz, hein, donk nou pas in bon ti tan. Oui. É donk la, sé ou aswar i fé le griyad pou nou. Ben oui, konm i plé pa, le tan le pèrmé, du kou, ben oui, ben, nou i fé bon, i fé bon osi, hein. I fé bon. Ah, ben, lé bon. I fé bon. Ah oui, ah oui. Ben, Vigen, ben, lé bon, ben, mi lès aou avèk le bann griyad. Lé bon. Parske talèr, i bril ankor, i griy tro, tro, hein. Sé sa. Lé pa bon. Donk, nou rotrouv talèr, alor. Lé bon, nou rotrouv talèr. Lé bon, ou rès toujour la mèm, alé pa, hein. Mi rès toujour la mèm. Parske na bezoin aou la, hein. Exactement. Ouais, lé bon. Alé. Alé, nou rotrouv. Lé bon. Alor, kouzin 417, lé toujour bien ? Ah, toujour la mèm. Ah, de tout fason, ou lé toujour top, toujour bien. Hein ? Ah, toujour brillan. ouais, ah, oui. Ah, bin, sé sa, lé bien. La, ou lé toujour avèk nou, hein, dan lémision Manzé Kréol. Aswar, ou la vi, sé in ti lémision spésial. Oui, oui. Parske ou la vi, lané fini, la. Té, ah oui, sé sa, sa kraz ali ziska gran matin. Ah, bin la, lané fini. Lot i arkomans dèrièr. I arkomans par dèrièr. Le tan souflé, na poin la. Na poin, na poin, na poin. Ah, ou la vi, la, sa va vit, hein. Oui, oui. É la, ou koné, dan lémision Manzé Kréol, la, ah, ou, kèl kari an sèt ané 2024? Oui. Kèl kari ou véré bien, ou? Oté, sa, mon rèv, mi atann la périod la shas, fréro. Ah, la shas koi? La shas tang. Ah, la shas tang. Sé sa. Oté, bin la, nou dé, ou sora dé gran kamarad, parske moin osi, mi èm sa, moin. Ah, té, bin, nou va èt trè lontan, dé, ah oui, parske ou koné, le sivé sirtou. Oui, oui, oui. Sivé tang. Ah, bin, moin, mi pé dir aou, hein, sivé tang, sa, sé in afèr ke mi èm bien, hein. Oui, sa. É aou, sa shasé tout, alor? Oui, amoin, mi fé la mèm, non, mi fé pi kui. Ma fi, i pran, lo garson, i pran la relèv. Oui. Ma fi i mont ali pou fé kui, mé la shas, sé moin ki shas. Ah. Sé la shas, moin, mon ti shien, trankil, trap in ti kari, fé in ti kari, mé kan fé la shas, hein. Oui, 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 oui. Ah, bin, lé bien, lé bien. É apré, ou na pèrmi osi, ou? Ah oui, moin na mon pèrmi o top, mé, ah, sa, mintnan, fo pèrmi. Ah oui, fo pèrmi, fo alé dan lé règ, tousa. Ah oui, tousa, la, pa de problèm. Ah, bin, sé kat ta kouzin, kan ou sava. Oui. Bin, amenn amoin in kou, konmsa, nou film, nou mont banna sa. A dé, nou sa a dé, trankil. Oui. Nou sa a dé, trankil, dousman, dousman, é nou sava, oui. É apré, la, nou bézin in bon ti sivé tang o boi. Ah oui, nou va in samdi trankil, nou prépar sa. Oui. Apré, dimansh o top, nou, é sa, nou, la zourné, oui. Bin oui, la, tout sak i rogard anou, la. Oui. Dési YouTube, sur Réunion 974 Musique, la. Oui. Bin la, i fo dir azot, hein, bientôt, dan lané 2024, la, nou nora in sivé tang. Ah oui, in sivé tang. Ah oui, sa, La Rényon, La Rényon, é o fé d'boi, hein. Ah oui, o fé d'boi. Ah, oui, oui. Donk, toujour avèk mon bann kouzin, kouzine. Ah oui. Ouais, toujour bann kouzin, kouzine, toujour tèrin d'antant, toujour apré nou. Ah oui, toujour, toujour, i fo sa, hein. Oui, oui, oui. I fo, hein, konm la, ou la vi, konm la, lantant, la, lantant, i kont bokou, hein. Oui, bah oui, nou na toujour lantant, ah, i fo. Oui, oui, mé, oui. I fo, i fo, i fo. Oui, oui, oui. É donk la, bin la, ou parl anou la shas tang. Bin sa, bientôt la. Ah oui, bientôt la. Bientôt, dan 3 moi. Non, konté, dan 3 moi konmsa. 4 moi. Ah oui, dan 3, 4 moi. Oui. Mé apré, donk, sa, ah, a shak foi kan i donn dépar pou alé, ou lé promié? Ah oui, moin promié pou alé, moin. Ah oui, ah oui, dousman, dousman, oui, mé sa va, mé, é ou rant toujour, ou gingn toujour? I rant toujour avèk dé droi kan mèm. Ah ouais. I fo in ti pé la marsh kan mèm, i fo, avan sa, la shas, i fo pran, fé in ti pé la marsh avan. Ouais, pou fizik in pé, hein. In ti pé fizik avan. Oui, oui, oui. É apré, konm sa va, sa va la zourné. La zourné. Ah, la zourné, ou pé trap, pa la nuit, alor? Ah non, moin sé la zourné, moin, la zourné, dakor. Apré, ou pé trap in pé plis, in dizèn. Oui. Konm la, sé in dizèn, pa plis, hein. Défoi, ou pé trap in ti pé plis. Oui, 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 oui. Oui, mé i fo marshé mintnan, hein. Dakor, dakor, dakor. Marshé, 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 marshé in ti pé loin pou gingn in bon ti kari. Oui. Ah, bin, lé top, sa. Ah oui, sa sé o top, sa. Ah, bin, kouzin, bin, mon noir, bin, la, nou dé, ou sa bien antann, hein. Ah oui, in bon ti sivé tang dan lémision Manzé Kréol bientôt, alor. Oui, nou sa rant kouzin, kouzine, nou va manzé ansanm. Ah, bin, lé cool. Pa de problèm, sa, oui. Ah, bin, lé top. I fo partazé. Bin oui, kouzin, ou na rézon. Bin la, nou lé kouzin 417. Oui. Bin donk, nou rotrouv aou talèr. Nou, nou rotrouv dan la soiré. Lé bon? Ah oui. Ou rès aou la mèm, de tout fason, ou sa va pa, ou rès la mèm, hein. Ah oui, ouais. Bin, lé bon, kouzin, mèrsi bien. Alé, mèrsi. Alé, talèr. Alé, alé. Alor, Jordan, ou i di in pé la. La, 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 donn brouyar, donn brouyar. Donn brouyar, voilà. Ah, pa bon, pa bon. Bin, bin, pa. Parske la, la, brouyar. Alor, Jordan, bin la, aswar, in kou, ou lé o marmit, é la, astèr, ou lé dan griyad. O griyad. Ah, bin la, ou kou, ou mont tout sa, alor. Bin, mé la, ma pou fé in ti spésialité, magret kanar. Ah, magret kanar osi, aswar? Bin, moin, in ti magret kanar, bin. Bin la, ousa i lé, lo magret kanar? Bin la, i suit fé la. Ah bon? Konm zot i oi ali la, gard ali la. Ah, ouais, té, lo magret kanar, li fine ariv isi. Donk la, ou fé ali ou griy ali aswar la, alor? Bin, griy ali. Dakor, dakor, dakor. Avèk son ti sos spésial é préparé pou li. Ah, donk la, ou mèt lo ti sos spésial? Bin. É sa, sé in sekré, sa? Ah oui, sé in sekré, sa, fo pa di pèrsone, sa. Ah, sa, fo pa di pèrsone. Bin. Ah, bin, lé bon. Alor, Vigen, ou la vi koman i lé, Jordan? Ah, ou la vi koman i lé? Ou la vi? Ah. La, astèr, li di aou konmsa, sé in ti sekré pou lo magret kanar. Mé kan nou va gouté, nou va dir, nou va dir, bin, nou osi, nou va dir nout sekré. É nout sekré, ou koné sé koi, ou? Sé ke nou lé la pou gouté. Exactement. Alor, Jordan, bin la, mi voi ou la, ou pran le tan èk li, ou la. Bin, pran le tan, pran le tan. Hein. Bin, konm i di, fo pran le tan èk li, hein. Ah oui, bin la, lé bien parti, lé zoli, té. Ah oui. É la, dopi kèl èr ou prépar sa, ou ? Té sa, bin, dopi bonèr, 3 zèr. Dopi bonèr ? Bin, ah bon ? Ma lès ali dan son sos. Oui. Maséré touzour. Ah. Bin. É la, apré, ou la désidé mèt ali la dsi, alor ? Bin, ma désidé mèt ali osi. Ah, bin, lé bien, lé bien. É osi, ma pa di azot, sa fé boudin griyé osi. Boudin griyé ? Bin, boudin griyé. Oté, bin, aswar néna la, alor. Ah oui, néna pou manzé, la. Ah, bin, donk, talèr, kèl èr boudin griyé i ariv la brèz la ? Talèr, lès, na lès sa fini avan. Lès sa fini, sinon, na pi la plas, la, déza, hein, bin, la. Na pi la plas pou mèt, bin, lé plin. La, déza, la, mi voi la koman i lé, la. Ah, bin, la plas na pi tro. Na pi, na pi. Ah, ou mèm, Vigen, ou trouv na ankor la plas la dsi, ou ? Ah, moin, mi kroi i fo fé dé tour. Eh, fo fé dé tour ? Ah oui. Ah, parske la, na pi tro de plas, la. Mé bon, konm mi koné, mi koné ou zèr, é aou osi, mi koné k'ou zèr. Donk, lé bon. Ah oui, lé bon mèm. Hein, donk, lé bon. É sinon, lagno la-o, lé pré ? Ah oui, lagno lé pré. Ah, bin, linstan, nou alé gard ali, hein. Bin, alon gardé. Bin, alon alor. Bin, mi lès aou, Vigen, bin, mi lès aou tousèl. Lé bon. Mi sava èk li gard lagno. Ma manz magrin touzour. Ah, lé bon, mé lès in ti pé pou nou, hein. Lé bon, alé, nou artrouv. Lé bon. Alé. Kari La Rényon, kan ou la fin, tout manzé lé bon. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon, manzé la té bon, manzé la té bon, kit ta mèr. Ah, manzé la té bon. Alor, Jordan, touzour la mèm avèk nou dan lémisyon Manzé Kréol spésial Résho. Touzour la mèm, touzour la mèm. Avèk in nouvèl émisyon, aswar sé spésial, hein ? Oui, spésial la, sa fé gri boudin. Ah, bin la, nou voi ali dan out min, la, bin, lé fré, ouais, ali, hein. Boudin fré. Bin. É la, ousa fé gri ali ? Bin, sa fé gri ali. Ah bon, la, nou mèt ali dési la brèz tout suit, alor ? Mèt dirèk dési koman ? Dakor, bin sa, par kont, sa sé le san piman, hein. San piman. Bin. É donk, sa, par kont, Vigen, nou koné, sa sé promié foi ke mi sa gout sa. Ouais, sé promié foi. Ah, sé promié foi ? Ouais. Hein. Bin, nou koné pa koman la sa èt la. Présé, présé gout ali, la, é la, sa sé le san piman. Sa, piman, néna inn san piman, piman ? Bin, piman lé la. Piman lé dsi la brèz, la. Bin, dsi la brèz, la, mi mèt san piman. Dakor. É la, isi, san piman. Bin. Oté, bin, Jordan, bin, ou lé danzéré aswar la, hein ? Ah oui, i éséy, i éséy, hein ? Bin. Ah, bin, lé top, lé top. Bin. É donk la, ou fé gri ali a fon, la, alor. Bin. É la, mi voi magrin kanar osi, lé té la, la. Oui, konm tu vois, hein, la, ti magrin kanar. Li kui, li kui, li kui, hein. Li kui, li kui. Bin. É donk la, isi, le boudin griyé. Donk, ah ouais, sa fé gout anou sa, la, alor. Bin, fé gout boudin griyé. Ah, bin, lé bien, bin, sé sa, isi, lémisyon. Apré, konm i di, tout demoun i shof dan poilon. Oui. Ah, moin, mi fé gri isi a brèz. Ah ouais ? Oui, promié foi ou fé sa ? Oui, promié foi. Promié foi ou fé ? Bin, ah, mé koi ou té fine fé, moin ? Non, mi té fine fé in foi. Oui. Zis pou gouté, mé lé bon, li. Lé bon ? Bin. Dakor, donk. Mé la, an grann kantité, koman, promié foi. Ah ouais. Bin. É apré, kan sa lé fine griyé, la, ou koman ou fé, ou... Mi koup ali an ti rondèl. Ou koup ali an rondèl ? Bin, fé konm in ti apéritif. Dakor. Bin. É apré, lé o top, alor ? Ah oui, lé o top apré. Dakor, dakor. Bin. Ah bin, lé bon. Bin, Jordan, bin, linstan nou va rovnir, alor. Lé bon, lé bon. Nou va rovnir oir aou avèk le boudin griyé. Ah, bin, nou voi. Konm zot i voi, koman i shanj, hein. Koman i shanj. Bin. Ah, é sa va vit osi, parske la, la brèz lé top, la. Ah oui, la brèz lé o top désou, la. La brèz lé top, hein. Bin. Ah, bin, lé bon, li. Ah, ou mèm, Vigen, la, ou di in pé, ou lé présé gout ali, la ? Oui, ah oui. Hein, présé. Ah, bin, lé bon. Oté, bin, anlèr laba, mi voi néna moun la, i fo nou savoir ali in ti kou. Nou va, alor, bonsoir aou. Bonsoir. Alor, lé bien ? Oui, aou. Ah, lé bien. Alor, la, ou lé dan, ou koné, pi bezoin di, hein. Oui. Ou lé dan lémisyon Manzé Kréol. Oui. Alor, sinon, ou lé paré ? Oui, lé paré, la. Hein, parske la, aswar sé in ti lémisyon spésial. Ouais. Lané lé fini. É donk, ou la vi, lot i komans tout suit dèrièr. Oui. Na pa le tan respiré. Oui. Hein, ou lé pré pou ataké ? Oui. É ou la vi tout sèt bann la pou préparé pou nou aswar la ? Na lèr bon, hein ? Na lèr bon. É ou mèm, kosa ou pans in pé ? Présé gouté. Présé gouté ? Oui. Ah, ou san la fimé ? I san bon, hein, ou gard lé zoli. É ou san la fimé la, koman i ariv la ? Oui, i rès zis pou gouté. Sa mèm, mé konm mi di, bin, ou koné sèt ané 2024, lémisyon Manzé Kréol, néna plin, plin, plin de projé. plin de projé, é konm, voilà, nouvoté, é ou osi, ou fé parti de lékip Manzé Kréol. Oui. Parske ma fine prézant banna Vigen é Jordan, donk aou osi, é aou Raïssa, fo bien dir. Donk, aou osi ou fé parti de lékip Manzé Kréol. É konm moin la di talèr, Réunion 974 Musique, bin, moin la mèt ali, transform ali an asosiasion. É donk, konmsa, tout demoun i koné, in, vi ke lé lèr pou di. É donk, bin, banna va voir plin de projé, plin, anfin, lé projé, sé nou i voi, mé banna va voir le shanjman in ti pé. Tout lé nouvoté k'nou nora, voilà. Lé bann kari, tousa, non, non, ankor va arivé. É aou osi, ou la fé kui pou nou ? Oui, mé sa mèm, moin, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Donk nou va retrouv aou osi alor ? Oui. Ah bin, lé bèl. 2024, oui, toujour la. Ah bin, lé top. Konm di Bondié, la pitié. Oui, ah bin, lé top. Donk nou retrouv aou talèr alor. Oui, lé bon. Lé bon ? Lé bon. Mi sa oir banna in pé. Lé bon. Apré, mi arvien oir aou talèr. Lé bon, talèr alor. Alé. Alé. Alor, kouzin 417, koman i lé ? Oui, kouzin 417 lé la mèm, in. Toujour la mèm ? Oui, la, lé prèsk fini. Ah, ou la vi ? É, ou la vi ke banna la fé la ? Si, banna, i voi, sé le travay, in. In, i voi, in ? Travay, i lé... Ah, la, ou voi tout, ou la, ou lé an promié loz. Ah, ouais, ouais, la, mi rogard azot. Ouais, ou lé an promié loz, la, ou la vi, la désann avèk boudin. Oui. La, la désann avèk le poulé griyé. Poulé griyé. La, la fé broshèt. Ah bin, na magré kanar. La, lé, la, nou manz in ti gazon, pa plin. Ah oui. Apré, in ti pé la mizik, nou amiz in bon kou. Oui. Apré, nou manz ankor in ti gazon, nou ankor tout la nuit ziska gran matin. Ah oui, ah, nou fé bin, ziska gran, la mizik pa forséman, la mizik zis pou nou mèm. Oui, parske fo pa tro déranz voizinaz. Non, déranz pa tro voizinaz, non. Bin. Oui, nou, nou top. É dousman, dousman, é ziska gran matin, alor. Ah, bin, lé bien. Oui, oui, oui. Donk, ou lé la avèk nou dan lémision Manzé Kréol pou mèt lanbians. Ah oui, mèt lanbians. Ah oui, é si ou mèt la mizik, é ou sinon sa, koman ou voi in pé lémision Manzé Kréol èk le radio Réunion 974 Musique ? Ah, lé bien parti, lé korèk, la, i fo kontinié konmsa, pou èt dan la bone marsh léskalé, la. Ah, mé dan le bon marsh. Oui, dan le bon marsh léskalé, la, fo kontinié monté, la, oui, dan le top. Ah, bin, lé super. Bin, mèrsi aou, kouzin. Oui, bin, mèrsi aou parèy, oui. Bin, aou, aswar la, ou lé linvité dedan lémision Manzé Kréol. Oui, oui, oui. Ah, bin, mi èspèr va revoir aou osi, in. Ouais, i sera toujour la mèm. Ah, oui, bin oui, bin oui. 417 sera la mèm. Ah, bin oui. Oui. Bin, mèrsi aou ankor. Oui, mèrsi. Nou retrouv talèr. Nou retrouv talèr dan la soiré, la soiré ankor long. Ah oui, bin, lé bon, mi sa oir in pé banna, mi arvien oir aou. Au top, talèr. Lé bon, alé. Alor, Jordan, pé di in pé bann boudin griyé la ? Bin la, lé bann boudin fine pré. Ah, la fine pré, la, bin la. Donn min la. Bin, fine pré. Ah, bin, non, bin, dan in instan, nou gout ali, in. Ah oui, sa gout ali, a linstan, la. Sèl-la, lé san piman, sa. Sa avèk piman, sa. La, avèk piman. Ba. Ah, bin, la parti vit kanmèm, in. Ah oui, la parti vit. Sa, sa va vit, sa. Sa va vit, in. Ba. É, oh, Vigen, koman ou trouv sa, ou ? Sa fé lé zoli, donn anvi manzé ziska. Donn anvi manzé, in. Ah, lé top mèm, la, de sa. Bin la, la, Vigen, ou koné, ou di donn anvi manzé, bin, dan se tan-la, la, tard pa, nou sa gout ali, non ? Ah oui. In ? Ant le boudin, broshèt, le broshèt, magré kanar. Magré kanar. É ansuit, nou nora poulé i vien bientô. Ah, la, mi voi, la fine mèt poulé, té, bin, la, moin la rat in afèr osi, bin, poulé la, Jordan. Ah, navé poulé osi, alor ? Navé poulé. Ah, bin, Jordan, bin, aswar, sa fé pèt le vant, la. Ah oui, sa fé pété, la. Ah. Ouais, sa fé pèt le vant, la. Konm i di, fé pèt le vant 2023. Ah, bin la, oui, la, gard sa, té, koman lé zoli. Bin oui, la, sé la ou la tap sa dirèkteman. Ah, oui. Apré le boudin, ou la mèt ali. Bin, mèt ali, la, konm ou voi, le fé i pran bien, ouais. Oui, oui, oui. In instan. Oui, ah oui, la, i san lardèr, la, i san lardèr. Bin la, mi voi le boudin, té la, é aou, Vigen, bann broshèt, ma vi aou. Broshèt pré. Lé fini. Broshèt lé fini. Ah, bin, lé kalé, la, alor. Ah, tout lé kalé. La, lé kalé. La, i rès zis pou gouté. Atann zis le poulé fini. Oui. Apré, bin, nou atak. Apré, i atak, in. Ah, bin, ou na rézon, in. Lé fé pou sa. Bin oui. Bin, donk, Jordan, bin la, le sivé agno osi fini, sivé. Oui, sivé agno, tout la fini, la. Fini. Ba. Bin, lé bon, bin, lé bon. Bin, de tout fason, nou trouv sa talèr, alor. Lé bon, talèr. Mé la, sa ou fini avèk kou d'poulé, té, la, ba, nou voi, lé bien zoli, in. Ah, donk, oui. Nou trouv sa talèr, alor. Lé bon, talèr. Lé bon, alé. Alé. In nouvèl ané. Nou va manzé, nou va dansé, nou va défoulé ziska gran matin. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, la fèt 1er zanvié. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, tout la fami. fami. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, tout le mond antié. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, santé, prospérité. Bone ané, alala, bone ané. Bone ané, la fèt 1er zanvié. Bon, alor, kisa néna avèk nou la ? Ah, ben la, nou na Yohan Segatier, l'animateur Réunion 974 Musique, kazot dédikas. Ben, mi souèt tout mon bann zaboné une bonne année 2024 et aussi bonheur, prospérité et surtout la santé, surtout. Et abonn azot toujours sur Réunion 974 Musique et aussi l'émission Manzé Kréol spécial Réchaud. Et une bonne année à toute l'équipe Manzé Kréol spécial Réchaud. Et de la métropole, tout sak i gard anou osi, bone ané azot tout. Et nou retrouv sur Réunion 974 Musique dans l'émission Azot Dédicace. Et aussi, n'oublie pas Mathias dans son émission Souvenirs années 90. Et aussi dans l'émission Manzé Kréol spécial Réchaud. Nou retrouv laba. Gros bisous azot tout. Et bonne année 2024. Nou retrouv, mes amis. Fé pété. Allez. Alor, koman i lé ? Ben, lé la, trankil. Trankil, touzour bien mèm. Touzour. Ah, ben la, sété 2024, lé fine arivé ofisièlman. Ah oui. Ah, ou la vi la, hein ? La pas vit, hein ? La pas vit. Oui. Ah, ben nou lé touzour dan lémision Manzé Kréol, malgré sa, hein ? Oui, ben vo myé nou rès touzour, hein. Ah oui. Alor, ben la, ben kom di, lé fini, lémision lé terminé. Oui. Ben, donk, ben, mi lès aou dir in ti mo alor pou la fin. Eh ben, bonne année 2024 à tout le monde. Oui. Et ça soit plein de bonnes choses. Oui. La réussite, la santé surtout. Oui. Et continuer à suivre la page Réunion 974 Musique pour les dédicaces et pour Manzé Kréol spécial Réchaud. Ah, ben, lé bon, ben, mèrsi aou. Ben, de rien. Donk, nou va retrouv aou dan lé proshèn émision pou fé in ti kari pou nou, alor. Oui, inkièt pa, sa. Ah, ben, lé bon. Ben, bone ané, alor, hein. Mèrsi, bone ané tout le monde. Alé, nou retrouv. Nou retrouv. Alor, Jordan, koman i lé in pé ? Ben, lé la. Touzour la mèm. Touzour la mèm, touzour, touzour. Dan lémision Manzé Kréol spésial Réchaud. Ben. Mé aswar, sé in spésial émision, hein. Oui, spésial émision fin de lané. Ben voilà, voilà, voilà. Ben. Nou lé an 2023, la, ah oui, 2024. La 2024, zordi. Voilà. Alor, Jordan, in ti mo de la fin pou klotir lémision ? Ben, bone ané zot tout, ke zot i pas, ben, de bone fèt. Oui. Ke zot i amiz azot bien pou kraz sèt fin d'ané. É zot i komans in bone ané 2024. É voilà. Ah, ben, lé bon. Ben, donk, aou, nou retrouv aou proshènman dan lémision, in nouvèl émision. Ben, dan in nouvèl émision, va retrouv amoin. Ben, lé bon. Ben, alé, Jordan, ben, nou di aou bone ané aou. É bone ané a tout lékip Manzé Kréol. É ben, nou retrouv pou proshèn émision. Ben bon, mèrsi, ben nou retrouv. Alé, nou retrouv. Alé, nou retrouv. Alor, koman i lé, Steven ? Ou lé bien ? Ah, t'as vu, la, nouvelle année, bonne année à toi. Oui. Hein ? Et à tout le monde. Oui, à tout le monde. Alors, comment on dit ? Abonn azot. Abonn azot, partaj é mèt in ti j'aime. Sur ? Sur Réunion 974 Musique. Ah, la relève est là, la relève est là. Donc, toi, tu écoutes Réunion 974 Musique ? Oui. Hein ? J'écoute tous les jours. Tous les jours, tu écoutes ? Oui. Ah, ben c'est bien, dans l'émission Azot Dédicace ? Oui. Ah, ben c'est bien alors. Alors, comment on dit ? Abonn azot. Abonn azot, partaj é sirtou mèt in ti j'aime sur Réunion 974 Musique. Ah, ben merci. Allez, bonne soirée, bonne année à toi. C'est bon ? Oui, et bonne année à tout le monde. Ok, allez. Salut. Alor, sinon, Irène Tanza, koman i lé aswar ? Ah, lé bien, fé la fèt. Fé la fèt, in ti lémision spésial dan Manzé Kréol spésial Réchaud. Oui. Ah, ben la, ou la vi, lané 2023 fini. Ah oui, non, té ayi. La, nou komans 2024. Ah oui, 2024, ben, De la santé, é prospérité, la santé, pou tout mé zanfan, ma fami, mé sèr. Ah, bin, lé bon. É la, bin, ou la vi, in, toujour dan lémision Manzé Kréol. Oui. Donk, nou va retrouv aou proshènman. Ah oui. In, pou in nouvo ti lémision. In nouvo, sé sirpriz. In sirpriz, in nouvo ti kari osi. Oui, oui, in nouvo kari. Ah, bin, lé bon. Bin, donk, nou souèt aou bone ané. Eh bin, bone ané aou osi. Mèrsi. 974 Musique é Manzé Kréol. Oui, bin, lé bon, mèrsi aou. Bin, nou retrouv alor. Nou retrouv. Lé bon, proshènman. Oui. Ah, alé, nou retrouv. Bisous. Alé. Alor, Vigen, koman i lé ? Bone ané zot tout. Ah. Méyèr vé 2024. Oui. La santé, priorité. Oui. É nou sa manzé. Ah, bin oui, la nou sa manzé, la mi voi aou la pou réshof lo bann griyad la. Donk, bin, Vigen, bin, nou di aou bone ané osi. Bone ané zot tout. In, bone ané lékip, sirtou. Bin oui, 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 oui. Bone ané, bone ané a tout lé zaboné ki rogard osi Réunion 974 Musique. Exactement, bone ané tout le monde. Lémision Manzé Kréol, bone ané a tout le monde. É sa kontinié. É oui, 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 nora dé nouvo trik ki va arivé, dé nouvo zémision ki va arivé. Dé nouvo, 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 ouais. Su Manzé Kréol. Donk, bone ané a tout lé zaboné, a tout le monde ki rogard sa. É Vigen, bone ané aou, ta ti fami. É bin, nou retrouv pou in proshèn émision, Vigen, alor. Lé bon. Lé bon ? Bin, nou retrouv sa pou proshèn émision. Bin, lé bon. Alé, bone soiré aou. Mèrsi. Bone soiré azot, bone ané azot. Alé. Alé, nou retrouv. Bone ané, bone ané, la fèt 1er zanvié. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, tout la fami. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, tout le monde entier. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, santé, prospérité. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, la fèt 1er zanvié. Bone ané, ah la la, bone ané. Bone ané, tout la fami. Bone ané, ah la la, bone ané.